Hnub no rov qab tuaj thaij movie na, kuv tus me poj niam tus me tub loj loj lawm na. Tim no ces yog niam thiab sawv daws na, nrog rau tus tij laug, tus niam tij tseem ua hauj lwm nrad na. Hnub no peb yuav ua tsham neem, niam tij khiav los niam pog tsis nyiam ces niam tij khiav na, ces rov qab nrog niam tais nyob na. Tshuav kuv thiab tus poj niam wb tus me nyuam na. Wb ces ua lawv ib tug no tseem ua haib lawv ib tug ntxhais ntxiv na. Koj niam, pab tshum me tub qhov muag na, laus tas koj tseem noj qhob noom thiab. Yuav lam laus xwb lub siab me nyuam yaus tseem nyiam noj cov qhob noom npuav no, kaus hniav dam kom tas cas los. Niam ntxawm los los yog tias koj mus tham hluas nkauj los na, tsis yog tias kuv tsis hais koj, koj yuav ua li cas los tau no na. Hais tsis chim los mas qhov tseeb yog dab tsi? Es qhov tseeb yog dab tsi? Qhia kiag los mas. Nyab, nyab muaj teeb meem dab tsi? Koj cem kuv tus tub cuag li na. Kuv tub yuav nrog leej twg mus qhov twg los koj yeej tsis muaj cai los hais na. Yog koj tsis txaus siab qhov twg ces koj hais rau kuv, kuv mam hais kuv tus tub. Nyab, twb yog kuv dag, nyab, nyab thiaj li chim chim xwb. Txiv, tau kuv ho cas Tsua thiab niam nkawd los twb yog Tsua hais kuv tias Tsua mus nqa qos liab tim niam ntxawm lawm tab sis twb tsis yog. Xyov Tsua nrog Huab mus qhov twg los, kuv los pom nkawd sib thab sib thab sib khawm, kuv mob mob siab kuv thiaj li los hais Tsua xwb os. Puas muaj tseeb li nyab hais no los? Txiv, kuv yeej tau nrog Huab kob qos mus ua ke tham lus luag ntxhi. Huab mus kob qos tham lus luag ntxhi thiab. Li no xwb niam khuv chim os. Me ntxhais Huab yog ib tug neeg kheev kheev tham ces ua ke ces tsis zoo li ntawd xwb los mas. Ua ib tug nyab nyob es cas yuav siab me ua luaj li. Los twb muaj peb ob peb leeg lawm, kwv li los twb yuav niam ntxawm lawm thiab, es nyab yuav tawm tsev no. Muaj me tub li neb ob leeg xwb. Me tub, kuv yeej tsis pub neb tawm li na, kuv muaj me tub li neb ob leeg xwb hais dua. Me tub, kuv yeej tsis pub neb tawm li na, muaj me tub li neb ob leeg xwb, kuv muaj xwb. Puas yog hais tias nyab tub nkeeg ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no, nyab thiaj txwv neb tawm no? Koj xav li cas koj thiaj kom me tub Tsag nrog koj mus nyob pem niam tais lawm na? Niam, ib chim Tsua los no ces koj hais rau Tsua tias kuv pem kuv niam lawv. Kuv mus los ib pliag Tsua los ces koj hais rau Tsua tias kuv pem kuv niam lawv lawm no. Mus los ib ntsis Tsua los ces koj hais rau Tsua tias kuv mus lawm no. Ua li mas koj mus koj npog kuv tus me xeeb ntxwv kom zoo na, xav kub li os. Tau me nyuam nkawd xav tias nrog wb nyob los muaj hauj lwm ntau yam ntau tsav thiab nkawd thiaj yuav tawm tsev. Nyuaj ntau tsav ntau yam. Nyuaj. Koj niam, kav liam tsis txhob chim os. Thaum tub nyab nkawd xav tias nkawd nrog wb nyob los muaj hauj lwm nyuaj ntau yam ntau tsav, nkawd thiaj yuav tawm tsev os. Ua cas ho tsis nrog yus nyob ua rau yus noj yus haus, es ho xum yuav tawm mus nrog tus sab nraud nyob ua rau lawv noj lawv haus no?